taakkunani VM-imi peqataanikut maanngaanneersut arlaliummata taakkulu qujassuteqarfigilaarniarlugit maanngaqqulaarusupparput arnat siulliuttaramikkit ullumikkut ataaseq qujassuteqarfigilaarlugu. Ullup sinneri aamma taamatut piumaarpugut. Maani takorusukkaluarparput assammik arsarnermi landsholdinittaarnikoq aammalu VM-imut peqataasarnikoq Nivi Efraimsen. Maanngalaarsinnaaguni tunissuteqarfigilaassagaluarparput. Nivi Tappika maanga nikorfaffigisatsinnut ammukariartorluni pilerpoq aamma ilimasassimarpasinnginnami inuttaa. Tassa assammik arsartartut kattuffianinngaanniit tunissuteqarfigineqartussaavoq. Tassa 2001-imi Italiami nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani nunarput sinnerlugu kalaallit VM-eqqaarpiarmata arsaqataasoq aajuna tunissuteqarfigineqartussanngorpoq. På landsholdet, og den her lille trøje. Værsgo. Oj, ja. Tassa Nivi maannakkut tunissuteqarfigineqarputit, siullermik taanna VM-eqataasimaneq 2001-imi pisoq tunuliaqutaralugu taamatut tunineqarputit. Taanna pisoq ilinnut qanoq initutigiva? Taamani VM-eqataanersoq. Initoorujussuuvoq, oqaatigereernikuuara aamma siornatigut. Initoorujussuuvoq, kinaassutsitsinniippoq immaqa tamatta VM-eqataanikut. Ingammik uanga aamma tassa tamaavitta ilimagivara, kinaassutsitsinniippoq, inuunerinikuuarput, inooriaaserinikuuarput, ukiorpassuit landsholdiunikuulluni, taamatut anguniagaqartuaannarnikuulluni, initoorujorujussuuvoq. Taava aamma maaniinnerput aamma isiginnaarluni aamma kissatsisimaarnartorujussuuvoq. Tassa taamatut VM-eqataasaleriartornissinnut aallarnerfik aamanna timersortarfik, Sisimiut Timersortarfiat. Ilinni manna inersuaq qanoq isersimaffiutiginikuuva? Angerlarsimaffimmi aapparivaa manna. Anaanaga pikaniippoq. Anaanama qaartikkusuttarnikuugaluarpaa neriartoqqusullunga neriartornaveersaartarnikuugama naammaataasaqattaarujoortarluta maaniiginnaavilluta. Telefonboksi kananiittoq mobiltelefonbokserinikuuarput. Sianerfigiteqattaartarnikuuvunga kanunga neriartorlangagooq angerlarlangagooq. Tassali maaniingaaratta. Kisianni tamakkua nalunaaqutap akunnerpassuini taamatut pisarsimaneq angisuumik misigisaqarnermik kinguneqarpoq. Ilaana. Håndboldi assammik arsarnerup inuuninni arsarnerup angalatinnikuuaanga nunarsuarmut. Nunarsuarmi nunarpassuit tikinnikuuagut, Amerika Kujalleq, Europami, taamatullu ila angalanermi. Peqatigiilluta, nuannisarluta, soorunami aamma artorsartarpugut ila anguniakkagut angunngitsooraangatsigit. Kisianni inuttut taanna nukittornartorujussuuvoq. Inuunermalu sinneranut taanna aamma nassartussaavara, sulininni sumiluunniit suligaluaruma inoqateqarnikkut. Sunaluunniit taakkua holdeqatigisartakkama ilinniartinnikuuaanga qanoq inooqataanissannik uangalu taakku aamma tunissuteqarfiginikuullugit. Tassa tamaavitta immitsinnut tunisarpugut annertoorujussuarmik. Taasannguatsiarpaat inuttut katitussuseq taamatut anguniagaqatigiittarnermi taanna aamma arlaatigut tunngavisseeqataanikuuaa. Ilaana. Tassami imminut piumaffigineq annertoorujussuuvoq. Ila uagut nunanut allanut unammisartuugallaratta ilinniartuuvugut, saniatigut suliffeqarpugut, ilaqutaqarpugut, taamani meeraqanngilanga uanga, kisianni landsholdinngoqqikkama meeqqioreerlunga aamma, 17-imi naggatmik landskamperpunga. Tatitussuseq, anguniagaqarneq, uteriinneq, aamma kinaassutsitsinneereertarami amerlanerit håndboldertartut uteriinneq. Taavalu kisianni ila peqqinnartumik inuuneqarneq. Qanoq iliguma, taanna Taanna angussavara, soorlu uanga målerpassuit målertarnikuuakka. Målit suli amerlanerusoq, ila kakkatsinni pikkorissinerorusulluta eqqarsartuaannarpugut sumiluunniit. Taava taakku anguniarlugit qanoq iliuusissat peqatigalugit holdeqatigut. Ukiut ingerlariarmata aamma tassa malugivarput ulluni makkunani Sisimiut timersortarfianiittorujussuuvusi. Tamatumuuna illersuisutut Ernersi Suluk Efraimsen SAK-mi arsaqataavoq. Ila. Taamatut maannakkut malinnaasunngorneq qanoq ilinnut misigisaava? Nuannersorujorujussuuvoq. Nammineq arsarunnaareeraluarlunga taava kinguaat arsartut, sisimiormioqatit, sungiusartut isiginnaariartarlugit, malinnaaffigalugit, taava ukua inuusunnermik aamma suli SAK-rmiut. Kisianni tapersersorujussuarpagut. Taamatut misigineq aamma qitornarisamik senior, altså, inersimasunik GM-ertoorluni aamma tupinnalaarpoq. Immaqa ukiugut amerlisimapput. Kisianni tassa maannakkut ukiut 13-it matuma siorna Sisimiut timersortarfiani kingullermik nuna tamakkerlugu inersimasunik pissartanngorniuttoqarpoq assammik arsarnermi. Pissartanngorniunnerit Sisimiut timersortarfiani uiseqqinnerat qanoq ippa ilissinnut? Pilluarnaq assut aamma ukiut amerlavallaarami maaniinnginnerat. Sunniuttarami ila maani Sisimiuni meerarpassuit maaniipput inuusuttuararpassuillu. Fjernsynikkuinnaanngitsoq isiminni isigalugit, qanillugit timersortut qanoq iliuusaat malinnaaffigivaat taamatullu ajunngitsumik kinguneqartarluni siunissamut. Maanga Sisimiunut GM-eqqinneq nuanneq assut aamma qiimmaallaataavoq isiginnaartorpassuit ulikkaartuaannarpoq, tassami ulikkaangajaavittarpoq. Taava ulluni tulliuttuni aamma inoqaannaavissaaq. Aamma soorlu uku meeqqat Sisimiormiuinnaanngitsunik kisianni aamma illoqarfinnut allaneersunut nuannaartorusaminnut ittoorunnaariartorlutik ilassiartortalerlutik soorlu uku pisut. Suu, assut malugaakka soorlu arsartut maluginiarsimasatik assiliseqatigalugit eqqaaniilaarlutik, qummut isigalugit inequnartaqaat qulaani isigalugit. Tamakku isumaqartorujussuupput. Siunissamut anguniagaqarnissamut aalajangiisuusaramik aamma. Ila taamatut pikkoritsigilerusuppunga. Uangattaaq taamatut piginnaaneqalerusuppunga. Taakkua apeqqutaasorujussuupput ineriartornitsinni. Ilissi aamma meeraallusi maani Sisimiut timersortarfiani takusarnikuuasi pissartanngorniuttut. Aamma tamakku sunneeqataasarsimassapput. Ilaana taakku SAK angutit 90-ikkunni sukalasoorsuummata anguterujussuit, HK-ikkut allallu, ima Karltakkut målmandi Joorussuakkut maaniipput allallit. Taamanikkut angisoorujorujorujussuit isigalugit tupinnartorujussuusarput arnallu. Uagut meeraalluta. Taamani maaniikkulanerugallarmata GM-imi. Pissangajartoqilinnguatsiarputit taakku arsartussat piariilerput. Qanoq unammineq naammassissangatippiuk? Tassa ukua kukkullattaarnerit, tunniussinerlunnerit SAK-rmiut minnerpaaffissaaniitissinnaagunikku taavalu målmandi eqquinnartooqattaarlugu kingulliit pingasut sisamat. Taamatut iluatsissinnaagunikku forsvarimi ingerlalluaramik. Taava ukua målit marluk qaqeqqissinnaavaat kisianni pisariaqarpoq eqqarsarluarnissaq utaqqisinnaassuseqarnissarlu. Qujanaq aamma pissangaqataalluarna. Qujanaq illillu. Qujanarlu tunissutissinnut. Nunanut allanut unammisartutut Taamaalilluta Nivi Heilmann Efraimsen assammik arsartartut kattuffianinngaanniit tunissuteqarfigineqarpoq nunanut allanut unammisartutut misilittallit ilagisaat immikkut taamatut nersorniarneqarluni maani sassartinneqarpoq tunissuteqarfigineqarluni, NOAH-miillu aamma apersorneqarluni assigiinngitsut aqqusaakkat misilittagaat taavalu aamma uani unamminermi qanoq alloriaqqittoqarsinnaanissaa ajugaaniassagaanni ilaatigut aamma iserfigitsiarneqarpoq. T30 kingulliit ingerlanneqarnissaannut piareerissaagut taanna akunniliutilaanngualaarlugu. Tassa SAK-p NÛ-llu unamminerat pissanganartumik maannamut ingerlasoq muminnermi SAK 12-eraarpoq, Nuuk 14-eraartoq. Nivi Efraimsenip eqqaasaatut SAK-p kukkunini ikinnerpaaffianiitissinnaagunit unammineq suli naligiiffiunerusumik ingerlasinnaasoq nalilermagu takussavarput tamanna eqquukkumaarnersoq, kisianni aamma Nuup arsartui misilittagartupput unamminerni aalajangiisuuqataaffiusuni unamminerit ikinngitsut aqqusaartarnikuugaat ukua Nuup arsartuini isersimaqataasut aamma ukiut kingulliit arlallit finalimut annguttarlutik ingerlagamik. Tassa taama. SAK-kormiullu inuusuttuaqqat arlaliullutik aatsaat misilittagartussarfiup nalaaniillutik takussavarput uuma unamminerup qanoq pingaaruteqassusaa eqqarsaatigivallaarnaveersaarsallugu aamma pingaaruteqartussaassanguatsiarpoq. Maanna Motzfeldt Skovgaard. Isertitseriarfigineqarnermini ippassartuut akuinnarpaa. Jaa. Muminnginnermi strafferluni isertitseriarnermi isertitassaq SAK-p atortuanngitsuulaarnikuuaa, taamaattumik målinik marlunnik suli nikingapput, kisianni uani isertitsigunik måli ataasiinnarmik nikingalertussaassapput. Taannalu aamma nukissami annertuumik tunisissaaq immikkoortumi aappaani aallartilluarnissaat pisarialerujussuugami uanilu unamminermi ajugaasariaqavissorput SAK-p periarfissani finalimut angunnissaminut annertunerpaatinniaruni. Dommerit tallatik kivippaat. Piareernani. Dommerit tallatik kivissimassavat tunniussani immaqa ataaseq kiserngorpoq. Hannap isertitseriartussaagaluarnini ariutsivaa. Dommeri nappaaqqappat tassa isertitseriartariaqarput, tunioraanneq periarfissaanngilaq. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Tamatuma una Nuunu Maria Lukassen inuup tungaanut arsartinneqarpoq. Aamma uani periarfissarujussuaq. Naja Motzfeldt Skovgaard asserluarpaa. Maja immikkoortup aappaani aallartilluarpoq assut. Arsaq harpiksilorujussuorpasippoq. Arsartullu nammineq aqussinnaanngillugu. Aap. Inissisimarpasipput. Artartinnitsigut uagut taamaakkallaratta harpikseqartorsuunikuunnginnatta paffigut nukittunissaa pingaarnerpaasarnikuupput. Harpiksakkukinnerujussuupput taamanikkut. Isiginnaartut dommerinut sunniiniartupilorujussuupput. Kukkunertut annertuutut taaneqarsinnaasunik soqanngilaq uani dommerit sikkerneranni. Taanna soorunami nalilersorneqarsinnaasut 50-50 taaneqarsinnaasut peqalaarpoq. Kisianni aqutsinerat maannamut suli ajunngilaq. Mumereernermi maannamut Tamarmik suli isertitsinngillat. Nivip sinaanut. Mistorpa. Aamma periarfissarujussuaq uani. Maja Motzfeldt Skovgaardip asserluarpaa. Nuuk målinik arlaqarnerusunik maannamut siuarsimasinnaagaluarpoq. Periarfissat annertoorujussuit Maja Motzfeldt Skovgaardip taama asserluaqattaartiginngitsoorpagit. Tassa Nivip oqaatigisaatut tekniske fejlit. Kukkuluttullattaanerit ikinnerpaaffimminniitittariaqarpaat angumateqqissagunik SAK. SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq, titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri Abel Frederiksen ussersorpoq. Tanja Christiansen. Tanja. Ataasiarluni isertitsinngitsoornikuuvoq straffemi, una iluatsippaa. Tiitariusorujussuugami nangeqqippaa. Tassami mumitsillugit dommeri siggaareersoq straffernermi isertitsinngitsoornikuupput. Aamma taanna nalilerujussuaq. Soo. Unammineq taama naligiitsiffiutigiinnissappat. Nå, suaninngaanniit. Anna. Maja. Anna sualaippa, Karla de Kamp. Assut. Utaqqilluartarpoq aajuna. Aamma. Nikiaarnani. Inissisimalluartarami taavalu angilluni imaaliallaannaq qaangeriaruminaatsorujussuuvoq ilinniartumi isuaninngaanniit isertitseriarnermi. Unammisut naligiikkallarsilerlugit. SAK-minngaanniit isertitsivoq Heidi Kreutzmann. Christina V. Lange isertitsivoq. SAK-miut arsartuisa assut dommeri oqaluuppasikkaluarpaat allorissaarpallaartoq. Aap. Kisianni taanna dommerip nalinginnaasumik aamma paarineqarami Christina. Taamaattumik iserpoq, isertitseriarnera. Taamatut unamminermi naligiiffiusorujussuarmi eqqarsaatit nammineq arsarnermiitiinnarniarnissaat taama pingaaruteqartartorujussuuvoq. Dommerit. Suu. Isiginiarpallaalerlugit arsarnermi eqqarsarluarsinnaaneq ilaatigut aamma sapangiallanneqarsinnaasarami. Ilaatigullu naammagittaalliorniarnerup nalaani allat unammisat inissarteriataarsinnaallutik. Timersuut una holditut unammineruvoq. Taamaattumik holditut unamminermi unammisat amerlanerusariaqanngillat, dommerit ilanngullugit unamminiaraanni ajugaanissamik siunertaqarluni taanna ilungersunalaartorujussuanngortarpoq. Nukipparujussuaq atorneqalertaraamik. Suu. Dommerinut taannalu pinngitsoortinniagassaavoq sapinngisamik. Taanna sungiusaasut isumagisassarisarpaat. Arnaq Jensen. Isertitsivoq. Alianaarpoq taakanngaanniit. Suu. SAK 2010-kkut aallartilaarneranni 2009 tikillugu pissartaaseqattaarneranni taamanikkut aamma nukarlersanut ilaalluni arsartuusartoq. Suu, Kiortaaqqakkullu, Louisakkullu, Arnakkut aamma tamakku peqataasarput. Uani malunnarpoq Christina V. Lange assersorluarneqartoq Tanjaminngaanniit, immikkoortoq siullermik paarilluarami, massakkut aamma suli paarivaa. Kisianni Christina uteriittorujussuuvoq pikkorissorujussuullunilu aamma ingerlarsussuseq naatsorsuutigissavarput immikkoortoq aappaani. Naligiiffioqisumi. Takussavarput anersaartulaarnissamut qaqugu Tanja Christiansen piffissalerneqarumaarnersoq. Ippassaq nukipparujussuit atornikuuai aamma ullumikkut iligiinni Pisariaqartinneqarluinnartunut ilaavoq. Taamaappoq. Aamma qasujaaqaaq. Arsaq naangaanneqaraluarpoq. 15-inik ukiulik tullerunnaq inuusuttunnguaq aamma isersimatinneqarpoq SAK-mi. Bakkimi. Dommerit tallatik soorlu kivingajalissagaat. Ila. Isertitseriartoqarniarani tunioraanneq sivitsulermat. Aamma Nuup assersuinermini inissilluaqqanera uani apeqqutaaqataagami. Tassa Nuuk. Aajuna. Aamma itaattoortorujussuuvoq. Aajuna aamma qivi silatingaatsiaani. Soo. Assersuineq. Soo. Aallartippoq. Paasinarpoq. Aamma itaattoornerat uani straffemik kinguneqartitsivigineqarnera paasiuminaatsikkaat. Målimiittuusoq arsaq tungaanut aallaraluarpoq. Sunakkut dommeri taamatut naliliinera nukersorfigisariaqanngilaq. Aap. Allatut ajornaqaaq tassa sikkareerpoq. Ingerlaqqittariaqarpoq Nuuk. Suli, suli. Aamma tassunga eqqaanartumik muminnissi sioqqullugu pivoq. Nuuk straffertinneqarmat SAK-mi. Soo. Mattum 1-1, taanna aamma. Christina V. Lange. Ja. Isertitsivoq. Unammisullu naligiikkallaqqilerput. SAK-mi misilittagaqarluartut ilaat Nivi Silassen massakkut alisimatikkallarneqarpoq, anersaartortinneqarpoq inuusuttunnguaq tullerunneq saassussinermi atorneqartuni. Nuup arsartui misilittagaqartut taakkua Monikakkut, Nuunu Mariakkut, tamakku atorneqartut massakkut. Iluunali kisianni illuatungaani isuanut inissinneqarsimalluni, illuatungaani siikaariusorujussuugami. Taarserarujussuanngillat aamma Nuup arsartuminnik. Unamminerup pingaaruteqassusaa tassani takusinnaavarput unammisartut naatsorsuutigineqarsinnaasut. Kikkuunersut sungiusaasuusut nalilersortarpai. Tassa uani unamminermi naligiiffioriataassapput una unammineq. Unammersuarnermi sinneri kampit pingaarutilerujussuarmik målerpatut inissisimanerat aalajangiisuussapput. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Kisianni tunioraannera aamma sivitsorpoq. Taamalu dommerit tallatik kivippaat. Tanniap tulleriiginnarnik titarnermooriakkani iluatsinngilai. Aamma sassasiffigineqarami. Nuuk illersuinermini Tania nakkutigeqqissaarpasippaa. Una muminnissaq sioqqullugu SAK-p aqutsisuinit eqqaasitsissutigineqarnikuuvoq sinaatungai taakku atorluarneqarnerusariaqartut. Nuup arsartuini Christina V. Lange ullumikkut akisussaafferujussuarmik aasiit tigusivoq. Qularnanngilaq aamma maannakkorpiaq Tasiilami pissangaqataasoqarpoq. Soo, tassa. Aviana Kaajammak aammalu Inuk. Ilinniarnermut atatillugu Tasiilamiippoq. Livia Fleischer isertitsivoq. Aviana praktikkerpoq Tasiilami. Skærmi saavani illiallattaasimassasoq qularnanngilaq. Aa, isertitseriangaattarpoq. Immaqa pisseqataasarpoq. Minutsit sukkat. Suu, minutsit 17 taamaallaat amigaataapput. Taanna ilumoorpoq. Iluani tamatumuuna assersuisoqarami. Strafferlutik Nuuk isertitseriassapput. Aajuna suu. Titarneq tummarpaat. Suu. Clara Nielsen. Straffersunik isertitserialerpoq. Isertillugulumi. Attoqqissappassikkaluarpaa. Suu. Maja. Ilaagippaa. Kisianni Clara aamma teqeqquinut inissiillaqqissorujussuugami. Taanna iluatsippoq. Hanna. Arsaq. Sapanngitsoorluarpaa, korujussuangajapput. Maannakkut Tanja Christiansen qasuersaartinneqalaarallarpoq. Arnaq Nielsen, ja. Jensen, isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Arnarpoq isertitseriarnera. Taamatut krydsimi Arnaq måleriartarnera. Ilaatigut iluatsittaraluarpaa. Målimiittuminnik aamma taarsiipput. Maannakkut isersimatinneqarpoq Kuluk Puutak. Ja. Nuup arsartuini. Pissanganaq Nuummisut qanoq naammassiumaarnersut. Unamminerup naammassiartornerani pisariaqartinneqassaqimmat Tanja Christiansen. Joo. Piffissaalluarpoq una anersaartortilaarneranut. Joo. Minutsit. Kisianni Nuup arsartui ukua isersimasut minutserpassuit isersimapput aamma Christina Wieland unammineq aallartimmalli. Isersimaannaavinnguatsiarpoq anisimalaarsimanngikkuni. Taamatut aamma illersuinermi Niviaq Holm. Taanna aamma isersimaannavippoq SAK-mi. Nukipparujussuarmik atorpaa titarnermi. Kiisalu aamma illersuinermi inissisimanermini. Aarit Christina Wieland maannakkut aamma anersaartortinneqalaarallarpoq. Joo. Minutsit marlussuit taamatut anersaartutsiareeruni piareeqqissaannarsuuvoq. Tamatumuuna iluatsippaa Karla de Kam isuaninngaanniit. Aamma Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Tanja iseqqippoq. Inuusuttartik tullerunneq qasuersaartitsisut atoreerlugu massakkut anillatsippaat Tanjalu iserteqqillugu. Qularnanngilaq aamma NÛK-p ungasinneq Christina aamma iserteqqissagaa. Tassami minutsit 14-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aamma pingaarutilerujussuarmik Kuluk Puutak uani assiilluarpoq. Niviaq utoqqatserpoq bænkimut, sungiusaasuminut isertussaq isertinnginnamiuk paasinarpoq. Periarfissarujussuugaluarpoq. Kuluk aamma annaassillualaarpoq. Taqqallerlugu. Tassa pikkoreqatigiippajaat målimiittuusoralugit sungiusaasuusunut naliliiniapiloornartassooq. Soo. Kinaani isersimaniartut massakkut. Soo. Kulukkut Karen Mølgaardilu pikkoreqatigiippajaartutut immaqa taaneqarsinnaagami kina ulluginnerunersoq apeqqutaaginnarsinnaagunarluni. Tanja Christiansen isertitsivoq. Imattuittorpalussuaq. Timersortarfik uummaarippoq. Isiginnaartut minutsit 12 sinilaarlugit amigaataasut unammisut naligiipput tamarmik attaneraarlutik isertitsinerit amerlagisassaanngillat. Suu. Aamma forsvarerluarami tamarmik. Målimiittullu aamma assiilluaqattaarlutik. Suu. Pilunnguaq Olsen anisimammersoreerluni maannakkut aamma isersimaqataavoq Nuummi. Mariap naateqqippaa. Aamma Nuunu Mariap arsaq sapagingajavikkamiuk. Suu. Tigummilluarnagu. Suu. Inissilluariarnissaanut ajornakusoortillugu. Inissilluarnissaanut periarfissinngitsuulaarpoq sapangingajattorami. Heidi Kreutzmann. Uani unamminermi sisamassaa Heidi Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqarnissaanut nalorninalaarpoq. Suu. Tamarmik siammasissumik isertitsinerillu. Allallu ingerlanneqaramik. Kisianni Maja arsarluaqqeqaangaasut. Suu. Taava Nuummi aamma Christina V. Lange arsarluarluni. Suu. Iligiinni qanoq sunniuteqartigisoq. Takuarput team timeout. Ja. Nuup piumasarivaa. Aamma piffissaavoq massakkut. Taamatut unikaallalaarluni unamminerup naligiiffioqisup qanoq naammassiartornissaanut eqqartuilaarnissamut atuusernaaqataalaarniarta. Aatsartaanaani arsaq ingerlatiinnarlugu usseqattaaq tamatigut ulasarpugut. Målmandi isertartumik. Forsvar ajunngivissumik ingerlavoq, Christina qeqqani forsvarerput. Pipaluk bakkimut forsvarerput. Piareersimassaatit. Uanga bakkimi. Bakkinni. Højre bak. Ja, suu. Imatut puullaaqisoqarpalunngilaq. Tassa. Immaqa eqqaasitseqatigiinnertut aammalu anersaartulaarnissamut maani piffissaagami. Taamaappoq. Nukipparujussuaq atorneqaramik illersuiniarnermi forsvarimi. Illuatungeriit taanna nukersorfigingaatsiarpaat. Angribimi isileraanissartik krydsit taakkua atorluaqqiinnassallugit taamaallaat naggasernissaa målmandip isertitsiviginissaa taanna aaqqinniarnissaa eqqaanerugaat nuatsiornikkut Nuuk sungiusaasuat. Christina V. Lange maannakkut isersimaqataartalerpoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Allornerpassuunngikkaluarput ikiassutaasuani inissisimaffimmi. Meterpassuunngikkaluarput. Suu, meteriugunimi. Maani centimeterilunnguit. SAK-p una saassussineq iluatsissaguni målinik marlunnik siuaqqalissaaq minutsit 10 missaat amigaataasut taannalu aamma. Tassa sakkortoorujussuarmik Tanja Christiansen isertitsivoq. Tanja aamma arsarluaqaaq aamma ullumi. Suu. Aamma ikiorluarpaa Hanna Nielsen Kleistip. Assistit arlallit Hannap tunniuppai. Fintiginnermik taava tigusarisaqariarluni taava ingerlateqqikkaangamiuk sanilineq ammaattarpai. Soorlu Christina taanna pikkoriffigisorujussuuaa. Christina V. Lange. Iligiinneq qanoq pingaaruteqarluinnartigisoq. Takusaqattaaginnavipparput uani unamminermi. Målinik ikiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Silataani måleriallaqqissuuvoq, pulariallaqqissuuvoq. Nukittoorujussuullunilu. Arnaq Jensen. Aamma Kuluk Bodek uani assiilluarpoq. Suu. Assut iserluarpoq. Arnaq misilittagartuujugaluarpoq kisianni iluatsinngitsuulaarpaa uani. Nuuna Maria Lukassen illuatungaani isertitsivoq. Tassa periarfissap atorluannginnera målinik marlunnik siuassutaasimasinnaagaluaq. Iluatsinngimmat illuatungaani isertitsisoqarmat naligiikkallarlutik tamarmik 20-raarput. Tassa kukkuneq taamatut taagaanni kukkuneq ataaseq marlunnik naleqarpoq. Assammi arsarnermi. Isertitassaralugu isertinngitsoq illuatungaani kinguneqartitsivigineqartoq tassa unammisat akeqqat isertitsisut tassa marluk annaaneqarpoq. Taannalu minnerpaaffissaaniitinnissaa taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq. Arnaq Jensen. Aamma isertitsinngitsoorluni. Tassa sungiusaasup taanna eqqummaariffigissagaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Christina V. Lange aportaavoq Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Pipaluk Møllerip uani Christina pisarivaa saassussinermi aportilluni tungaanut inissilluarami. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput, tamarmik 20-raarput, una unammineq semifinale tungajalluunniit inissisimasinnaavoq ullut tulliuttut peqqutaajumaarlutik kisianni. Joo. Kisianni taamaattoq uani tamarmik ajugaanissaq pisariaqartippaat. Taamaappoq. Aamma naligiinneq unammersuarnerup ingerlaqqinnissaanut asuli pissanganartitseqqiinnartussaavoq. Taamaappoq. Kukkunaveersaaqqissaartariaqarput uani saassussinermi. Teknikkikkut kukkunerit akisunaassavaat. Straffeqarlutik isertitseriartussanngorput, assut appakaalluarpoq. Hanna Nielsen Kleist. Assut ilungersorluaqataavoq uani aamma unamminermi. Straffit tamangajaviisa. Suu, ataaseq taamaallaat muminnermi isertinngitsoornikuuaa Tanja Christiansenip. Nunatsinni minutsit arfineq-marluinnarlutik unamminerup naammassinissaanut. Uani unammersuarnermi taakku qaqutiguulaarput Tanjap siikarusorujussuarmik inissimaffigivai. Mikkel Hansen aamma nalunnginnerarluartoq aamma taamaappoq. Straffini tamapajaani isertitsisartuuvoq aamma Tanja taanna statistikki malippasikkaa maluginiarpara. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataasut Nuuk. Kikkuuvoq uani SAK periarfissap takkutivinnissaanut utaqqilluarsinnarluni pingaarutilerujussuarmik målinik marlunnik siuaqqagassalersinnaavoq iluatsinngippallaarluni Nuuk angumateqqiinnariaalluni. Minutsit tallimaanna iluanni marloriarlutik taamaarutertoqarsinnaanissaa ajornakusoortarpoq. Tassa Tanja Christiansen sakkortuumik isertitsivoq. Uani unamminermi qulissaa isertitsilluni. Tassa forsvari aamma sakkortuumik tigusaqattaarpaat, målinik marlunnik siuaqqalertik illersorniarpasippaa SAK. Nuuk aamma kukkunaveersaaqqissaartariaqarpoq angumateqqissaguni. Taamaaliunngikkuni qanittukkunni timeout sungiusaasuata noqqaassutigissagaat naatsorsuutigineqarsinnaassaaq una iluatsinngitsooriataartuussagaluarunikkut saassussineq. Nuunu Maria Lukassen aamma isertinngilaarlugu. Aamma uani SAK qanoq iliussava? Utaqqilluassappat isertitseriarnissamut imaluunniit qanoq? Nuunu Maria. Suli minutsit tallimat pisoqarfiusinnaaqaat, suli tamarmik ajugaanissaannut periarfissaqarput, aamma naligiinnartoqarsinnaavoq. Joo. Unammineq pissanganarnerusinnaagunanngilaq. Sekundit kingulleq tikillugu una unammineq Nivip. Heidi. Målmandi pattoreermagu tunioraanni aallaqqaataaniit aallartissinnaasoq. Tanja Christiansen isertitsivoq. Aqqanilissaa uani unamminermi isertitsivoq. Arsarluarnerpaaq toqqagaarinnariaavoq. Suu. Team timeout. Nuummi toqqagaasoqassappat Christina Wielangi tassunga piukkunnartorujussuulluni. Nuatsiornikkut takanna toortagaq toornissaanut periarfissatsialak atorsinnaavaat minutsit kingulliit angummanniaqqinnissartik anguniassagunikku. Aamma kukkunertik akisunaarpaat. Skridt. Dommerit kisianni straffemik nalilerpaat. Aap. Nivi Silassen siumut saassussinermini assuassaarpallaartutut isikkoqarsinnaagaluarpoq. Aap, suu. Illuatungaanut aamma sillarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Dommerit takanna Iva Sianialip mianersoqqussummik nittaaviinninnermik tamanna kinguneqartippaa. Suu. Aamma paasinarpoq naammagittaalliormata taamatut. Suu. Tanja Christiansen isertitsivoq. Tassa isiginnaartut nipi. Aarimmi. Team timeout. Målit sisamat angummanniarnissaminnut suli periarfissaqarpoq. Aap. Minutserpaat. Ajornavinngilaq. Suu. Hallo. Rosa venstre. Taava Christina. Ingerlatikkumaarparsi ungapilu, Nuno ammaqattaarami uani. Siuanngippat taava målerarsinnaavusi imaluunniit qaangereerlugu tulliat ingerlatikkussavarput. Taanna ingerlasiinnarlugu. Saassussinermi tassami taava assersuilluarput isertitsiffigineqallattaagaluarlutik Nuuk. Minutsini kingullerni arsap målinik tapuunniarnera Nuuk ajornartorsiutigigamiuk uani unillatsiarnermi annum taanna eqqartorpaat. Nuno Maria Lukassen isertitseriallaqqissuummat taassuma tungaanut periarfissuiniarpasipput. Suu. Aajuna. Aamma. Aamma. Taava tassa iluatsippaat sungiusaasup siunnersuinera atorluarpaat. Tamatuma Nuno Mariap isertippaa. Aatsaannguaq isertinngitsooramiuk kisianni ilumoorpoq isertitseriallaqqissorujussuarmik qangatallaqqikkami. Minutsit pingasut målinik nikingassutaasut pingasut suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kukkuluttuullattaanerit akisunaalaartaqattaarneqartaramik taannalu aamma Nuuk isigilaarpaa uani unamminermi. Nå. SAK isertitseqqippoq. Tamatumuuna isertitsisoralugu Heidi Kreutzmann. Nuno Maria iserteqqillugu minutsini marlunni Avianap arsamik tiguseriarnermini inuttaa ilanngullugu. Aajuna. Attortoorami. Tungaanut tassorpoq aajuna. Suu. Taamaattumik minutsini marlunni tamanna anisitaassutigalugu. Suu. Minutsillu marluk sekundit qulit kiserngoruttut SAK arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarpoq. Tassa. Målinik nikingassutaasut pingasut. Målimiittortik isersimatiinnarpaat. Aamma paasinarpoq. Uani SAK-p team timeouti atorluagassarivaa angreb immaqa tulliani eqqissillutik sivitsorlugu naattussagut. Christine V. Lange isertitsivoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerulaarnera taamaasilluni atorluarneqarpoq. Kivineqartitsisoqassasoq noqqaassutigerpasikkaluarpaa. Tanniap isigisorujussuuaa sungiusaasortik. Atuaa taanna pineraa. Team timeouti kingulliup inissaanut piffissanngulerpoq. Piffissanngorsimanngitsuni. Timeouternaveersaarnissaq aqqutissaanngilaq, atorluagassaruna sakkussaruna. Arlaatigut pisariaqartitsivigineqarnerani atugassaq. Minutsi. Piffissaq eqqorlugu atugassaavoq. Sinnilaannguarlugu amigaataavoq. Dommerit tassa tikivereerpaat tunniussinerit immaqa marluk. Maanna isertitseriartariaqarput. Dommerit sillassanngippata taanna Karen Mølgaard passerluarpaa. Suli angummassinnaavoq Nuuk. Periarfissarsiorput Ukummeq Berthelsen, Nuno Maria Lukassen, taannali Maja Motzfeldt Skovgaard passerluarpaa. Straffemik kivineqartitsivigineqarnissaat saatigerpasikkaluarpaat. Aamma taamaappasikkami. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpasikkami. Tamarmalik. Sekundit 15-iinnanngorput målinik nikingassutaasut marluk, SAK marlunnik pointinnappasilerpoq. Unammersuarnermi ingerlariaqqinnissaanni pingaarutilerujussuaq. Nuno Maria isertitassani pingaarutilerujussuaq isertinngitsoorpoq. SAK ajugaavoq sunaaffa Sisimiormiut nilliasinnaapput aatsaat paasivara. Ukiut 13-imi maaniinnikuunnginnatta. Aseqqippat. Takanna soorunami SAK arsartui nuannaartorujussuupput imminnut qujaffigereereerpata. Maja. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaavoq. Janne Christianseniusinnaalluarpoq. Majalu. Suu, Maja Motzfeldt Skovgaard. Taanna Christina V. Lange. Suu. Inuuppuni. Akisussaafferujussuarmik aamma kivitsivoq. Kukkuluttullattaanerit isertitseriarnerit isertitsissutiginngitsoornerit Nuup akisunaarpai. SAK taamaaligaluarami, kisianni mumittuusigamik immikkoortup aappaani. SAK aqagu arsanngikkallartussaavoq arnani. Taava tallimanngortumik pinnaartumi Nagdlunguaq nalunaaqutaq arfinermut unammissallugu. Aamma taanna unammineq pissanganarsinnaalluarpoq. Ilaana. Niviaq. Fleischer. Ja. Tassa. Uani unamminermi arsartuarnerpaaq toqqarneqarpoq aamma assersuineq isiiniarneqarpasippoq uani assut. Unammineq tamaani aamma isersimaannaavippoq. Illersuinermi assakkortuumik inissisimalluartoqqani. Aap. Taanna isiiniarneqarpoq. Isertitsineriinnaannaassineraat kisianni pinnatik kisianni forsvari. Aap. Taanna fokuseqarfiginiarneqartoq uani unamminermi malunnarpoq. Naakakkua Sisimiormiunut illersuilluaqisunut qujallutik aalateripput. Tulliuttut aamma pissanganarsinnaalluarput. Nuuk aamma SAK tulliullutik unammissapput. Taakku unamminerat nalunaaqutaq 8.30 aallartissaaq. 8.30 tanneq qulinut Sisimiut timersortarfianiit malinnaanerput nangissavarput, maannamut qujagallarpugut. Tanneq 10 tutsiuteqqissaagut.